Manja ahavar angkang birta kapachethang asai keklem rappet apherangke kedo-an chingrumpet pen Phaikuni achiklo niphai 19 arni Manja Press Club thirthip pen amahang pathekpondet aphi kechengsi pharman bangphu mate First Manja Press Club Executive Meeting amei Cattle Demonstration Farm IB along mei padoponlo. Lapen ingtangrak lapen thirthip pen Manja Press Club kepachariponji aphan khinde depin pen chedonsar pen Dilip Hanse aphan mei arpu Karbi Hills Live apherangke keklem bangphu Mongol Sing Ingti Kathar aphansi konchunbang mate General Secretary arpu dunmeiphu Sarlongki Hanse lapen Indrajit Teron, rapchunbang Joysing Singnar lapen Amrit Timung, pachethangchunbang Publicly Secretary arpu Sonjit Tisso, Game and Sports Secretary arpu Beboram Kathar, Organization Secretary Junison Rongpi, dihin chunbang Finance Secretary Elwin Timung lapen Robinson Kro, dihin rimbang Momita Sinarpi, saihem chunbang Office Secretary Bidya Sing Timung lapen Abiri Kropi, Rajesh Hanse abangphu mate member arpu chedonsar khinde depin pen lapen ingtangrak pen Manja Press Club ahin pen havar longri longpat rongrup atok ano rat akeduk kesung keboi lapen ason ason abirta pirthe somindar adang ahokpet abirta kapachethang pithekji aphan kemang padosi sai keklemji chesikpondinglo. Manja Cattle Farm IB along kechengsi Manja Press Club Executive amei padoponlo. Nelitum la Manja Press Club amahang kepathekpon lake November achiklo 19 arni si amahang pathekponlo. Amahang pathekdet pen pini kechengsi la Manja ahavar correspondent mate kaprek kaprek news channel do-an pen chingrumpet pen ning isi kedorapji lapen jakong orang kacharjap thipji lapen budi sirik kachepachoi pen rat apharman karjap pen nelitum rat ajoine rat apharman sai keklemponji aphan nelitum chingrumsi pini ladak nelitum mei padopon-iklo. Lasi pini mei padopon lake kechengsi lo. Lasi neli ahin pen lasi pachinipon-iklo. Secretary pen. Lasi neli secretary ahin pen kero paper penglo, pen pini labangso platform pen la Karbi Anglong adang an nelitum la Manja ahoi pen pachinipon mate pachetakpon nangtum ke lalo, je nelitum kedamtang 19 Friday arni nelitum ladak Manja Press Club sengnang pen nelitum chingvai chingchai si thor sor ni pathekpon si sengponlo. Lasi dak pini Manja ahavar along keklem ong-edet pusitame nelitum chingrumsi labangso amahang pathekponlo. Laso pen aphi itum chingvaiponlo je executive pado nangji immediately pen ajoine pu president pen thasi pini padoponlo. Lasi lalo nelitum ke kedamtang jitu niki keklempon, kachirappon labangso isi a-platform dunai pen si vanglo. Lasi non abangke kevangjilang pen abangke itum abangke isi a-platform dolo pusi kadokave sitame ladak pensi dampo lapen labangso a-club pensi itum lahin lahin chipupe pensi klemrap pen damrapetpo pusi ningthelo. Lasi neli lamthe abang lasi than pachini. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Marjong Club along Nilip Mondol Congress Committee hoi pen joint extend amei padopon. Meeting padoponpe aphrang Sar Rajen Ingti, Block President, Sar Babu Hanse, District Secretary atum hoi pen japonsi procession damlo. Marjong Club along pen pangchengponsi Chokihola Thana atovar an palesi Nilip Mondol Congress Committee a-officer along an nangpalelo. Labangso amei along Lomahu Sarpo, Babu Hanse, DCC Secretary Nilip, Duarbagori Sar Rajen Ingti, Block Secretary Sar Elysian Kro, VP Block Sar Nelson Singnar, GS Block Sar Relief Killing, GS Block atum Lomahu Sarpo aman apeng pen chetongdun. Procession damdet pen aphi joint extend amei padoponlo. Laso amei along Sar Jona Terang, NMCC ameiphu pensi mei chepahemphuponlo. Lapen mei kepha alamthe Sar Fabric Kro pen ajoksi lam thanponlo. Laso aphi Sar Elias Phangcho, Nilip Mondol Congress Committee a-VP pen ajok arsikjit alamthe mei along thanponlo. Lapen Nilip along RPCC tin a President, Secretary lapen member atum chetongdunlo lapen penang an Congress aphan kekroi arat atum chetongdunsi mesen pen meeting pachunponlonglo. Chokihola pen Philip Tisso report, TK News Karbi Anglong. Petrol দাম কমাই দিয়ক। কমাই দিয়ক, কমাই দিয়ক। ডিজেল দাম কমাই দিয়ক। কমাই দিয়ক, কমাই দিয়ক। ডিজেল দাম কমাই দিয়ক। কমাই দিয়ক, কমাই দিয়ক। ভূপেন বৰা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Me rihing kilikdet ajok Sika Rongpharpi apran kedam nang. Patumi Phaikuni niphai 22 arni Sika Rongpharpi alangli chainong kekok dam amat ari abang me rihing anujok along chingthanglok amat bangso ari keplok dam amat alangli abhaigo kelangno ajok chedanchek amat adim along amatsi apran dam nangkoklo. Lapen labangso ahut majok ta thekdunlongledet amat alangli apran kedam nangjuilo puta birta ripdunlong. Lapen lapu Deithor IC Bijut Bikash Borua sitame tongsekot pen arjulongsi adim aklong along palidunsi puthot Diphu Civil Hospital along an postmortem ponphitlo puta birta ripdunlong. Lapen lapu rong asor arat atum pen kaningjepon me rihing atum sitame achiklo chiklo sita nangchelangle puta ningjepon rinti ame rihing abang komantu pen ne andar si nelitum me chethor bom puta hudak arong arat atum pherangke angno nangchethandun. Lapen nelitum ke achiklo jonvang sitame tangka abang ke chipidunver puta thanpon, lasi kaike sitame rihing abang ke nanglangver asonte mesenji puta ningjepon rinti lapen lapu compensation sitame kesung kephovek atum sohan pivek nangji puta rat atum pen kehang padopon. Lapen halapu Sika Rongpharpi achor abang ta Guwahati damjui amat nangchephodundedetlo puta birta ripdunlong. Lapen ke local MAC Forest Development Board Chairman ahin ta choningridun nangrapvek tha puta rong arat atum pen choningripon pado. Amos Ingti report, TK News Karbi Anglong. Postmortem a-report ateng pensi dak nelitum along office nangpele non, labangso office pensi neli kam klempo. Ante postmortem kepon, konat tong kepon iklo ne? Lake kuri dam. Diphu. Diphu. Diphu pon ik-etlo ma tangte? To dak pon-etlo. Konat apor tong pon iklo ne? 8 baji. 8 baji di? Tangte nanglitum do da local MAC aphan nanglitum kopine kachiningri ason do ma? Lason ta do hai. Seta laso kachiningri abang nelitum chingvai bela. Chingvai bela. Seta chingvai po nelitum chiningri po, alangli ta nangcheprap ni aphan ke klempo pulo. Ante laso line aphuthak ke kaike sitame nanglangverji aphansi nanglitum kachiningri ta pa? Lason ta rat pensi akon chiningri thupo pulo hai. Kaike achiklo jon batai isi batai hini lason nangpasarveji aphan ke, pa nangkepelangji aphan ke nelitum chingvai. Jongsi nanglangle pute nanglitum kopilo? Ladak pensi keklemji abang ke laso dak pen alangtum aphan pinrempo hai. Kalo di. To, choklo, choro lo mesen. Kumni do. Lok, lok, lok. Te labangso line ke Kumargaon under ma, tangte Bokajan under si? Kumargaon under lake. Te lineman atum labangso line kaike tame nangchek ma, nangchekche che la? Lineman atum nangchekche. Labangso lineman nangchekche si ningkan isi pen ba chiklo jon pen batai si nelitum dak rong bong atum si la line pine chokche tanglo ba pine akepho son achek thengpi baplo pute nelitum si labangso rong pen chingvaipo, dampo, chesaphapo. Tangte nanglitum a line a-bill ke kaike tame pachokver ma? Kaike ta achiklo jon pin ta line bill ta nanglelo, a line bill ta pachokver. Tangte la alangli Sika Rongpharpi aphan non line ingsiboplo. Tangte kopilo ante nanglitum lineman aphan tang atum aphan kipu mane kethe ding chudak Kumargaon office atum aphan kopilo ante nanglitum chiningri poisa nangrapvek nangji pusi chiningri ma? Lasonsi hirilo, lasi dak pen a-report ateng ba chingvailo, lasi ha lineman atum ta nangchechaklo hai. Lasi hala lineman atum pen ako hala Kumargaon akethe atum, SDO atum ta nangchechaklo. Line pen kachile mate line kangse, laso aphuthak nangli rat aphan than pachini tha to. To labangso aphuthak alam ke adap ako alangli chainong lolo, amatsi achainong abang hala post along ari chesing nanglo, labangso puthot kachiplok lagi ko amat hala line halaso current a main line abang hula angsong abati abang Adakpet ama halaso angchin along mane ari mainland ari nangcharvaklok amatsi labangso a-current nangsuntuk ama alangli ta chininedetlo labangso kachephan achainong kacheplok damji pu amatsi alangli dam asor detlo. Tangte la alangliphan komatlo thekdun long ke? Kethekdun long abangphu atum ke, kekang along school dun atum vanglo, labangso ladak me kethur theklok amatsi, ha osomar abang me kangbop arjulonglok amatsi kelanglo, la amatsi theklok. Lasi rong asor aphan. Non kevangji Phaikuni niphai 27 pen 28 arni nini apharman special conference kepadoji aphan pini Taralangso Karbi People Hall along Karbi Cultural Society atum pen pherangke amei kangni. 28 an seng alo. Non jong no seng alo dei. Labang ke jongsi nangpu nangji pulote amen pu-et un ho. Choi sa. Choi. Mate non abang ke non Longthom dolang keseng. Non Longthom dolang keseng. Elong abang ke Malidor pen Biswanath, Arunachal. La-an dolang keseng. Oh, Meghalaya. Oh, Meghalaya, Meghalaya. Biswanath seng-etlo. Pen Nagaon seng-etlo. Morigaon ta seng-etlo. Guwahati seng-etlo, pen Dumra seng-etlo. Dumra Biswanath abang ke nangchepati bomlo. Si non pen non nangkeleji labangso liker nerkep angdeng Karbi Anglong Sorong Aji along abang ke Terang, Terang mane havar amei thomkep an chetong pu. Sir, tangte non la special conference along sitame Karbi Anglong pen angtan a-Karbi atum aphan dak kephai kachesik do ma nanglitum? Kachesik vang-etpo. La havar amei kedang ke vang-etpo. Non seng selang sita he. Non la non so achongmai pi la along seng itum chingvai pon mati. Special conference along si chingvai ponji. Lasi dak Meghalaya pen delegate doji. Bali Malidor pen doji, Lakhimpur pen doji, pen Arunachal pen doji. Pen lake seng tang an havar amei vang-etji. Karbi Anglong pen angtan kedo manta. Kachesik loklok lo. Lasi kadokave bang 500 a-delegate si doji. Lahelo. Amei atum pen kethapon birta kapangdak amei along, mapet, nelitum Karbi Anglong Asong akongchunbang, lapen chunbang banghini, lapen kadokave pherangke atum, nelitum kadokave aphan kechengsi neli lapen Karbi Jutang Asong ahin pen jutang kachinghon akardom nangkepajirlo, kardom. Si pini apor nanglitum pen labangso birta pangdak amei kopi pusi kedo kenangsot ma, labangso alam ke aputhak than aphrang aphrang neli nangtum kadokave aphan kachiningri lapen nanglitum aphan nangkachoro ke lahelo. Pini Karbi Jutang Asong ahin pen kepha labangso birta pangdak amei along apor pi pen al nonken chom pelok birta pangdak amei kedo apor kali. Porphai 2 pulo tangte monit atum kita kita pen kesang apor. Laso kesang apor nangtum kesang chibikok pen kevang apor nangchorolo. Havar amei keseng dam ta keseng-et asonsi dolo. Non keseng damde kedolang abang ke, ihin abang ke Meghalaya, Malidor, lapen Arunachal anchot. Anke ongdung adim abang ke seng laplo, si la non keseng damdeji adim anta be nelitum labangso chongvai pijut detlo tangte. Non nangkele December chiklo angbong abang ke nelitum keseng pijut laplo, nelitum chesik ponlo. Lasi nangtum nangchiningri abang lahenlo. Kevangjilang labangso Karbi Jutang Jubat Asong ahin kemang, Karbi akhei jutang kepachang ponji, Karbi akhei labangso kepangrum ponji, Karbi akhei aphan ning isi kevanji, laso kemang along nangtum kadokave pherangke atum ta nangcherap nangji chunji. Lasi neli pithek pen nangtum aphan puthot ning aklong pen kardom nangpajirsi, neli nangte kardom. Sir, non an zonal ko Laso apotsi itum kedamtang pachu Executive Council aso resolution rong aje juda tapi nelitum kangrang amei extended meeting chehanglo. Hadak chechingvailo lahai aputhak. COVID-19 kedokok ajoine itum chongmai pi phalong adet, lapen itum kiri pi amei ta, so thak akimi vailong adetlo, si kosonlo ma pusi vailo. Lasi hadak si cheparailo. COVID-19 kedokok ajoine si phalong adetlo apot anparke chongmai pi kepha nangnelo. Lapen non ningkan hini avelo, anparke itum Sertali nangkelelo. Non ningkan 2023 pute Sertali nangkelelo. Golden Jubilee nangkelelo. Apotsi laso committee ta la nangnelo. Apotsi pado thalo na, halaso aran ke non kedobom committee si donangpo pu laso alam hadak cheparailo. Laso pen ako cheparai thulo havar amei atum ta halaso Golden Jubilee nangkele an ma ke non kedobom atum si donangpo, jongsi kenangsot ave pulote nangtum chelar nangnelo. Pu aso neli something cheparailo, chethan chimumlo pen cheparailo. Lasi laso aputhak si, aputhak ta mo pen pulo aron nangta satu la pui nangji. Lasi halaso ni meeting si pulo, chongmai pi atum dolongdet pusita, isi pha pangjang chongmai pi, special conference hangdet na. Lasi pathir un tangte, Phaikuni chiklo phanang pusi cheparailo. Lasi laso ateng si nelitum ke pini nangtum nangtheklong dak itum non kevangji, niphai 27 pen 28 abang ke laso pha pangjang achongmai pi dak padopo, laso alongsi lamo pen neli kepu-an. Tiri pi amei atam kepabat aputhak, aron alo satu amendment ji aputhak, lapen ke havar amei atum jitu laso atam kepabat aputhak, lapen ke Golden Jubilee kosonsi talonji ma laso aputhak chevai ponpo, lapen aparata ason ason ton chevai ponpo. Laso apotsi la special conference itum ke non kepha ponlo, 27, 28. Lapen laso along pini atum kepha abang ke lahai message abang nelitum havar amei ta do-o, lapen nelitum Christian atum aphan, aning nangkedokdun well wishers atum dopik, nangkedokdun dopik, si kadokave aphan ta pachini nang. Lapen nangtum pachini pitha. Mesen pen, kosonsi itum Karbi ajutang jubat kechan, lapen itum klem ponlo ma, kedam ponlo ma pu lahai aputhak nangthan pontha, pachini pontha pu lasi, nangtum aphan si laso nangpha pon. Lasi la mei nangtum aphan kephalo lapen itum. Abirta lamthe aputhak. Karbi akhei aphan kamatha, lapen Karbi jutang aphan kamatha pen nangpachini dak ponji aphan chiningri. Lasi ahokpet kopi poti jolo ma birta pangdak amei kepha pon nangkok ma. Laso lamthe aputhak itum akong chunbang pensi pangdak pon. Oh, betul. Ya. Orang ini udah. Jadi, Karbi Jutang Asong, mate Karbi Cultural Society, kong chunbang pen, mei pu kejong ateng pen. Itu kopi poti pini laso press meet kedo nangkok ma, laso aputhak neli than bor-ilo. Nangtum arjulong tahai po, non kevangji la Phaikuni achiklo niphai 27 lapen 28 arni, neli aphan nelitum dak DPH aklam along si pha pangjang chongmai pi, mane special conference padoji. Lasi special conference pado ethelo pahelo, ladak nelitum laso along nelitum tiri pi amei ningkan isi aphan si kepabat laso aputhak do. Lapen ke non nangkeleji 2028 lo pulo tangte itum Karbi Youth Festival, mane Karbi Resolution rong aje, arta ningkan 50 po, lalote Sertali nangkelelo. Lasi laso aputhak chevai ponji. Lapen ke ningkan kethom aphan nelitum Jutang Asong aron alo do. Laso aron alo lo asap si sini kethap kelar mate amendment padolo. Sila jasemet sok kama ta sini tu. Pini laso special conference kethap pon. Pada buka ta kapal ke pon. Lasi laso kethap pon ko la special conference itum ke phan nako theka la. Nangtum chinilo, nelitum non kedobom tiri pi amei Central Committee ke atam pe kejutlo pachu January chiklo. Seta nangtum chinilo lapen laso lo pulo tangte nelitum chongmai pi General Conference pado nangpo. Padosi hadaksi ako tiripi ame kimi kachevai pilo. Seta nangtum chinilo, kedamtang ningkan hini dolo, laso Covid keso abur pen ajoine itum mai khai dolongle. Amatsi nelitum ta chongmai pi, kami general public padolo. বিতংভাৱে কোৱা হ'ল। গতিকে মই মোৰ ফালৰ ক'বলগীয়া একো নাথাকে। আপোনালোকে জানে যে কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিয়ে 3 বছৰ মূৰে মূৰে এক সাধাৰণ অধিৱেশন। কিন্তু আপোনালোকে সকলোৱে গম পাইছে, আজি 2টা বছৰত যি কৰোণা মহামাৰী যিটো ৰূপ দিলে, যাৰ ফলত কোভিড-19 নামেৰে এক এটা ডাঙৰ আইন এটা প্ৰৱৰ্তন কৰাৰ পাছত আমি সাধাৰণ অধিৱেশন আমি পাতিব নোৱাৰা হ'ল। সেই সম্পৰ্কে আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজেৰে আমাৰ মাণ্ডলী কমিটি আৰু কেন্দ্ৰীয় কমিটি যুটীয়াভাৱে আমি আলাপ আলোচনা কৰি আমি সাধাৰণ অধিৱেশনৰ পৰিৱৰ্তে আমি এটা বিশেষ অধিৱেশন পাতি বৰ্তমান যি কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ যি কেন্দ্ৰীয় কমিটি আছে, সেই কমিটি বাহাল ৰাখিবৰ কাৰণে এক সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে। কিন্তু আমাৰ এটা সাংবিধানিক সংবিধান, এটা নিয়ম নীতি আছে। আমি যদিহে সাধাৰণ অধিৱেশন পাতিব নোৱাৰিলেও এটা বিশেষ অধিৱেশনতহে ইয়াৰ এপ্ৰুভেলটো লাগিব। সেই লৈ পেলাই আমি অহা 27 আৰু 28 এই চলিত মাহত বা নৱেম্বৰ মাহত 27 আৰু 28 তাৰিখে আমি অধিৱেশনটো অনুষ্ঠিত কৰিব বিচাৰিছোঁ। তাত প্ৰায় মুঠ 500তকৈ অধিক প্ৰতিনিধি অংশগ্ৰহণ কৰিব। কাৰ্বি আংলঙৰ আদিকে কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ বাহিৰৰ পৰা বহুত আহিব। যিমানখিনি আমাৰ কাৰ্বি, আমাৰ সাংস্কৃতিক কৰ্মীসকল আছে, যিমানখিনি সাংস্কৃতিক কৰ্মী নেতাবিলাক আছে, তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ কৰিব। Alam ang lahelo, kinai kapethang alam lahelo. Ja Karbi Jutang Asong ningkan kethom boi boi si isi conference chongmai pidolo. Tebon seta nang kote boi theklonglo. Non nangkeleji isi abang ke Sertalin. Mane la Rongji Sertalin ta nangkelelo. Ihin abang ke ningkan hini labangso corona ahur kevang pen Karbi Jutang Kepat Asong kekhi kekhan pon nangji ason kedo-an, kekhi kekhan pon akatikuk, halabangso alam ta dolo. Lasi isi abang ke labangso corona ahur pen kekhi kekhan pon un-e. Pen hini abang ke labangso nangkeleji phokep angdeng Karbi Rising Surong aja Sertalin karchip along pon. Halabangso kachesik ponji abang. Pun tangte pirthe adang kapachethang pon phlubi abang si akemang pon nangji. Laso along pon aja senek ta ke nanglitum pherangke atum kachiki pon do. Nanglitum aphan nangchiki ponsi, nanglitum pherangke nangchiki pon nangji. Sitame labangso kachesik kachedangji abang kenangsot ke pinong. Lahai ketok elam thepu thaksi nangtum nangchohang ponlo. Ning thelo, ide kaprek alam anpang nang pon thelo. Non amat nelitum theklong abang kathanglo. Karbi konat ma kedo,